Praise the Lord to everyone. May God bless you. Moilan-e Kahwang minyong ha. I believe this sermon is going to boost up your faith. Tao ütinglak-e teinang hatüo nang ütinglakpu-a yelakpe mongjong üyonglak she. And you are going to receive the miracle in your life. Hüyange hatüo kaiye nang ütinglakpu kaiye Kahwang mepu moiman nange tüoklak she ütinglak. Sometimes we think that God is not hearing our prayer. Hipak te teman-e teinang, teman-e yoppu ngao me ka, awo Kahwange yejan wangai she, nange yoppu te Kahwang yejan wangai she, yejai wangai she teman-e teinang. But I want to tell you, keep praying because sometimes He tests the faith. Hüyangpoi tao ihupa numante, yelakpe yoptüoh, yelakpe yoptüoh, hipak hipak te Kahwange teman üyin te test ne mengnang, hangne shipu ne meng kema nange ite yoppu-a eng ya shi she hatüo ke nanpu ok ya shi she Kahwang-o teman üyin te phanang. Sometimes He develop patience, the fruit of the Holy Spirit in our life. Hüyange iye teman üyin te nanpu hatüo ülek teman te phanang. And I believe you are going to receive the miracle in your life. Hüyange tao ütinglak-e teinang hatüo kaiye nang üyin me Kahwang mepu ülek ümei tüoklak. We must be have faith. Tüokhei teman üyin me ütinglakpu hatüo anglak wong. It is written for the Christian people must have faith in God. Tüokhei hatüo me nyanyang ngohnang Kahwang, teman ünyei ne Kahwang kahtalan teman ünyei Kahwang te ütinglakpu. Because it is written, without faith it is impossible to please God. Hüyange Kahwang ngao me mu nyanyang ngohnang, aoyin me ütinglakpu yenang ya pei hatüowa iye iman-e jajang japu. My dear brother and sisters, Tüokhei tao kenpu nyanao jena. What kind of faith? Ampu pahila me ütinglakpu teman-e yonglak she. Because we are not Israelites. Tüokhei teman-e Israelites-a ji teman üyin-e. But then also we can be have faith. Tüokhei hüyangpoi sheyange teman üyin me ütinglakpu ngohlak. From the book of Mark chapter 7, Mark chapter 7 te leiwante. Verse 24 to 30. 24 to 30 teman-e leiwante. We know there is a woman Hatüo me sheko ja jeng teman-e ngenang. Who even not from the Israelites, but she born in Syria. Iye ao hatüo Israel kah jat hei liyo yeje hüyangpoi iye Syria jat ne mengyangki. And she was a Greek woman. Hüyange iye Greek kahta ne ngohyangki hatüo sheko ja. And that time Jesus was in her earlier ministry stage. Hüyange tüo hipak me Jesu Khrista i ministry wangpu hatüo ngohyangki. It means he began his ministry. I wangpu hatüo nyoijing ngohyangki. So once he come to know Jesus is someone home, Aope hatüo sheko ja, Jesu Khrista nok ja me hatüo ongyange ngohnang shepu jai. She reached to Jesus. Hüyange hatüo shekonyu Jesu Khrista tangte pei. She began to plead Jesus. Hüyange Jesu te yonge iye yone wang. Oh Lord, O yongpa, O Kahwang. Heal my daughter who is in the home suffering from the devil possession. Hüyange nang hatüo ühayim ja, kahshih pei hatüo ke, ünu yaha teipu, ünu yaha poyange hatüo ke ngohnangki she iyangki. Your prayer have power when you take the prayer in front of Jesus. Hüyange nang ütinglakpu nange yoppu kaiye aoyin ünu yaha ngohnang hatüo tailak. I want to encourage you, whether the person for whom you are praying not available also, God has power to do the miracle. Nang taowe ihupa aohi kahta hatüo ke nang shong me yenang hüyangpoi, hatüo kahta jingne nange hatüo meke yingepe nange yopyapoi, hatüo yoppu me wong ngohnang hüyange hatüo me meiye tamnok üngan wong. Daughter is at home and she is in front of Jesus. Hayim-a nok me angyangki hüyangpoi hatüo sheko-a Jesu shishao me ngohyangki. She pleaded. Iye yonge hatüo ke yoppe keme ngaoyangki. What Jesus spoke, it's a very hard word. Hanghe Jesu Khrista hatüo shekonyu te janpu yonge ngaokeng wanpu phei hatüo janyangki. Jesus spoke, it's not good to take the bread of children and give to the dogs. Hatüowa naha ja wengsheng mepu hatüo ya an yayange hatüo kui hatüo phapu yemeilak sheyangki. Sometimes we feel discouraged and disappointed. Hipak hipak te teman-e yonge mongshuinang hüyange teman üyin disappoint ne menge tainang. When the hard word started to come in the Bible scriptures, Aope hatüo yonge teman üyin jingne hatüo Bible scripture ngao mak teman üyin saya pei. We like to read Matthew, Mark, and John. Teman-e Matthew, Mark, John te teman-e inang. It's talk about love. Hatüo ngao-a teman jingne kenpu jeng teman te nyanyang ngohnang. It's talk about healing. Hüyange meipu jeng, hangke Jesu Khrista iye meiye tampulan hatüo nyanyang ngohnang. It's talk about all the prosperities and the things that Jesus have done. Hüyange Jesu Khrista hanghe ling hatüo üshei ngao ngohnang. When we go to Galatians, Romans, and all the epistles, Aope teman-e Galatians, Roman epistle lante leiya pei. There is talk about transformation. Hatüo üshei me teman üyin transformation teman lei jaipu hatüo jeng ngao yang ngohnang. Sometimes the hard word comes. Hipak hipak le hatüo ngao me teman üyin te peinang yong hard word. We might be disappointed and go back. Ao shingpu hatüo ke Jesu Khrista hüshin jangpu ngao, hatüo ke tao nyuyong te ngaopu ke teman üyin te ngaopu ne meng kama teman-a yong disappoint ne mengyange teman-a lei yi ha she. But I want to tell you, Hüyangpoi tao ihupa, if you accept it, nang hatüo üshei me nange yahpu ne meng kama, it will bring transformation, the miracle for your life. Hatüo kaiye nang üyin tang me lei jaipu peikelak hüyange hatüo kaiye nang üyin me Kahwang üngan wong ngekelak. As this woman accepted, Hatüo shekonyu iye yahpu ke Kahwang ngao, Jesu Khrista ngao iye yahpu ke. I want to encourage you. Tao numante ihupa, Accept the word of God. Tüokhei hatüo Kahwang ngao te nang ütinglak tüoh. This living word of God, our Bible. Hatüo Kahwang ngao-a hüyange Bible-a teman jingne üyin ngao ngohnang. It says it will happen. Hatüo üyin ngao me hanghe nyanyange ngai, hanghe ütah te ngailak jeng i, hatüo üshei ütah te ja phei me ja she ngaikelak. She said, "Yes, Lord." Hatüo hipak me tao shekonyu, ei, O Youngpa she. But whatever crumbs fall from the children's table, dog eats. Hüyangpoi hatüo nahalan-e hanghe hahya pei, hahpu hatüo kahtok te yeipu ne meng kama, hatüo yeipu kuiha hahnang, kuiha ton hahnang she. Even though she was Greek woman, Iye Greek kahta ja hüyangpoi. Jesus never done any miracle for the out of Israelites. Iye out of Israel kahtalan yoma iye ülaolan te iye aopu Kahwang üngan wong aopu toi yeling ngohyang. But one who comes with the faith to Jesus, Hüyangpoi aoyin ütinglakpu phei Jesu Khrista tangte hatüo peiya pei, he never disappoint. I aopu yamong shuye ye. He's a God. Hatüo Kahwang. He speak, "Go in this same faith." Hatüo Jesu-e hatüo yate ipu-a, üki nang leiye tüoh, nang ütinglakpu kih mut nang leiye tüoh she. Your daughter is healed. Nang hayim-a meipu she. When she reached to the home, Aope hatüo ya i nok te ngoiye pei, she find her daughter well. I hatüo i hayim yonge toloi meipu phei i ling me lampu ngeyangki. So what I want to tell you, Tüokhei tao hanghe numante ihupu-a, do not discourage and disappoint. Aope nang discourage me tamyang, nang aope disappoint ne mang nang üyin te ta. Keep praying. Yelakpe nang yop tüoh. Accept the word of God. Hüyange Kahwang ngao te nang accept ne meng tüoh. And go near to Jesus. Hüyange nang Jesu Khrista tangte peitüoh, o peitüoh. For your children. Nang hayim jingne. For your husband. Nang netan jingne. For whatever problem you are facing. Hanghe shangai sheo shepu nang üyin te pei ngohnangki. Word of God have power. Kahwang ngao-a üngan ngohnang hüyange i me wong ngohnang. To redeem them. Hatüo üshei me meiye tamlak jingne, linge yelak jingne Kahwang ngao me üngan wong ngohnang. Build the faith. Nang ütinglakpu build ne meng. I want to encourage all the sisters, those who got married. Tüokhei tao ihupa, aoyin nyanaolan, üshei aoshinne nyanaolan, chingnyoiyang phei nyanaolan ngohnang. I want to encourage all young daughters and the boys. Hüyange tao ihupa mapu young daughter and boys hatüo naoshe naoya tangshimlan te ihupa. I want to encourage all our loving brothers, those who got married. Hüyange tao ihupa mapu aoyin chingnyoiyang ngohnangki jeinaolan te ihupa. All old mothers and the brothers. Hüyange mapu hatüo jeinao nyanaolan. Keep faith. Numan ütinglakpu hatüo yelakpe angtüoh. Keep praying. Yelakpe nang yop tüoh. You are going to receive the miracle. Nange Kahwang mepu moheman nang üyin me tüolak. And I believe this word is touching your life. Hüyange tao ütinglak ütai nang hatüo ngao kaiye nang üyin te jonlak she. Send your prayer request. We are ready to pray. Nang me yoppu ngao me, yoppu hatüo prayer request ya opu ne meng kema nange yelakpe send pu oklak teman nang jingne yoplak jingne tem ngohnang. We are reading each and single comments and pray for people. Nyih pheipu me nang comments ne mengpu khongkümpu comments ja phei me ja she teman inang hüyange teman-e yoppe tamnang. If you want to help our ministry, Nange teman ministry te nange jamhupu just share this video to someone. Nange share ne meng te kahta ütam te hatüo kaiye moheman ne meng. The God help to build the faith in someone's life. Hüyange hatüo nange share pu kaiye kahta ütam i ütinglakpu hatüo i jonglak. I believe drug addictors' children are going to see the encounter of God and they're going to transform. Hüyange tao ütinglak a tainang, aoyin drugs hatüo me yonge addicted ne meng ngohpu hatüo üshei-o lei jaipu tüoklak she. People are going to set free from the alcohol addiction. Hüyange mapu kahtalan hatüo yu sheyinge ngohpu, ünu hayinge ngohpu üshei me meipu tüoklak she tao ütinglak a tainang. And many people going to be healed. Hüyange mapu kahtalan mei tüoklak. God is going to bring mighty transformation in our Konyak community. Hüyange Kahwange mapu teman Konyak kahtoknyu te, Konyak kahtok te hatüo kia, i müktishiwapu i üngan wong teman kahtoknyu te shunklak she tainang Konyak kahtok te. May God bless.